Haiz, buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie daaih taux naaiv ndau, buatc dorngx dauh nzueic nyei, yie aengx ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv huaav mbuo hnitv mbuo mangc naaiv yietc kaaix naaic se mouc oc. Mouc opv yiem wuov jiex guaic, ndaamv jiex zorng wuov jiex. Dongh naaiv norm dorngx yie zungv dongh bun hnoi yie maaih norm video yie ziux nyei oc. Bun hnoi yie maaih norm video yie ziux nyei, guonv taux ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau gu'maeqc guv aqv. Naaiv yie bieqc ndau ziux diqv dien deix mienh muoz nyei gu'maeqc bun mbuo mienh mangc oc. Dongh bun hnoi wuov norm video yie ziux wuov se mv buoqv gu'maeqc ninh ziex jaang gun liuz oc, ziex jaang ninh mbuo jaang gun liuz guonv taux ih zanc nor, naaiv gu'maeqc kuv guv aqv. Yie mbuo naaiv deic-bung nyei gu'maeqc ninh maiv nangc hlo. Naaiv, hitv mbuo buatc naaiv deix gu'maeqc naaiv ninh nyei biou faix hnangv oc. Naaiv mbuo buatc naaiv ndau maiv nangc, ndau maiv nangc longx daaih. Naaiv orqc maaih norm baav maaih biou, norm baav maaih. Naaiv gu'maeqc nyei biou faix hnangv yie mbuo naaiv deic-bung aac. Dongh hnangv yie ziux wuov, mv buoqv dorngx naaiv yietc kaaix maiv maaih nyei orqc. Ih zanc naaiv gu'maeqc nqaai nzengc aqv, gu'maeqc kuv nqaai aqv. Huaav deix nor ninh mbuo zungv aav lamh deix siou duqv aqv. Aengx taux dongh mv nzong naaiv yiem zunv nzong nor ninh maaih nyei. Naaiv hitv ndiev mbuo mangc zunv ndiev deix se yietc kaaix mbiauh. Naaiv orqc, mv deix se lingh dapc tei naaiv. Ndiev maaih norm liuh nor ni. Orqc, ndiev maaih norm liuh nor bun mienh muoz ninh mbuo ndorm hmuangx ninh mbuo yiem naaic zouv lai-hnaangx nyanc beiv. Ninh mbuo hitv naaic, hitv kuonx naaic liuz ninh mbuo aengx nzieqc daaih zoux gong. Naaiv hitv mbuo m'zing dauh mangc zunv naaiv orqc, ndiev zungv maaih norm liuh. Mv dongh naaiv buoqv naaiv yie zungv ziux nyei oc. Naaiv ziux yie ih hnoi daaih taux ndau yie aengx buatc nzueic daaih, yie aengx ceix lengc ziux yietc norm bun mbuo mienh muoz mbuo mangc dongh buoqv naaiv yietc kaaix giemh. An hitv mbuo mangc wuov ngaanc wuov orqc, wuov ngaanc wuov se biauv oc. Orqc, wuov ngaanc wuov buoqv se biauv yietc norm norm biauv wuov. Dongh naaiv norm laangz se yaac mv zeiz mbuo Iu-Mienh. Norm laangz se wuov Ganh Miuh oc. Ganh Bun Miuh. Naaiv Ganh Bun Miuh nor ninh mbuo youc yiem dorngx youc juiz nyei. Yiem hnangv yie mbuo naaiv deic-bung nor ninh mbuo yiem dorngx juiz nyei, youc yiem nzaanx nyei. Maiv zeiz hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Hnangv Iu-Mienh yiem yie mbuo nyei laangz nor yie mbuo yietc kaaix, yie mbuo yiem zunv nyei. Aengx doix taux wuov Ganh Miuh nor se ninh mbuo yiem, ninh mbuo ceix lengc ganh ganh nyungc yiem, yietc norm yietc norm biauv naaiv. Ninh yaac mv zeiz wuov nitv zunv doic, ninh yiem leih saa nyei. Huaav wuov, huaav hitv mbuo mangc zunv, maaih norm baav dorngx baeqv baeqc baeqc wuov naaiv se yietc kaaix biauv oc. Oc, mv buoqv dorngx naaiv se yietc kaaix biauv. Naaiv duqv qiex hnoi lungh duih mbiungc haic, ih hnoi daaih taux naaiv nor ninh yaac aengx hlorngx mingh. Hlorngx daaih zungv buatc mba'hnoi zungv haiz yuoqv nyei. Nor yie oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Ndiev wuov maaih deix se mbiauh, maaih deix se ninh mbuo buatc, yie buatc ninh mbuo zuangx zengv hnangv wuov dih-sen nor. Naaiv, zuangx zengv hnangv dih-sen nor. Naaiv ninh mbuo zoux yietc dapc dapc daaih se kuh zuangx, zoux daaih hnangv nor deix se kuh zuangx ga'naaiv. Maaih deix ninh mbuo yietc zuangx zengv wuov biouv-nzimh, maaih deix zuangx zengv zaah lorz haic nyei. Hnangv hitv dongh mv deix naaiv, mv deix yietc dapc dapc naaiv se ninh mbuo dorh daaih zuangx zaah oc. Dongh naaiv ndau fin-hoh, dongh naaiv norm laangz se ninh mbuo nyei laangz heuc zoux fin-hoh. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo daaih qiex nor mbuo hiuv duqv oc, hiuv duqv dongh naaiv norm laangz. Dorngx dauh za'gengh nzueic nyei. Yie buatc yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Yie mbuox diqv dien mienh muoz oc, ih hnoi naaiv se yie mingh qui ndie bun mienh muoz oc, bun mbuo mienh muoz zoux guaax. Yie qui bun mbuo haaix dauh qiemx zuqc nongc mbuo naaiv, yie dorh mbuoqc mingh qui, mbuoqc se hniev nyei oc. Aengx gorngv aengx taux ndau naaiv yie buatc deix, yie buatc deix wuov ndie, mv deix ndie nyei hnoi yie ziux wuov oc. Naaiv lorqc. Hnangv daaih mienh muoz mbuo maiv gaengh duqv muangx yie gorngv nor mbuo muangx oc. Mbuo aengx gorngv taux mbuo buatc liuz nor mbuo aengx ca'lengc muangx jiex. Naaiv ninh nyei biangh naaiv ni, biangh naaiv orqc. Ninh normh naaiv, naaiv yietc diuh diuh naaiv lorqc. Dongh mv diuh se yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz orqc, zinh ndaangc nyienh hnoi yie maaih norm video yie gorngv wuov dongh diuh naaiv se yietc diuh ndie nor wuov. Yietc diuh ndie, mbuo buoz-zaux mbungv mun ndie naaiv oc. Naaiv normh se mbuo yietc dongz zuqc nor se nyuotv mingh hnangv wuov nyaiv mbuo daaih nor. Mbuo yietc dongz se naaiv se nzipv zengv. Naaiv oc mbuo mangc zien. Dongh deix lorqc. Dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie henv henv jiex se wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo buoz-zaux mbungv mun se mbuo nongc mv diuh oc. Mbuo camv buonc mbuo nongc naaiv nzungh. Naaiv hnangv nor deix mbuo gaeqv daaih se mbuo muoqv daaih se gatv wuov ninh normh. Naaiv se ninh se yietc diuh nzimv. Maaih deix mienh muoz yaac gorngv se hnangv wuov mbingh nyaiv, mbingh nyaiv ndiangx orqc. Nor yie mv hiuv duqv. Naaiv ni hnangv hitv naaiv mbuo dongz zuqc ninh nor ninh youc nzipv zengv naaiv orqc. Mbuo dongz zuqc ninh, ninh youc nzipv zengv naaiv. Dangh zuov lauh deix nor mbuo maiv dongz taux nor ninh ganh ninh aengx nquai daaih, ninh normh nquai daaih. Nquai daaih dongh mv diuh ndiangx. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo maaih mv maaih. Naaiv yie mbuo ndau, yie taaih taux norm dorngx, naaiv norm deic-bung yie zungv buatc maaih camv deix nyei. Naaiv oc. Hnangv a'cangv nor gorngv orqc, wuov, nyienh hnoi yie maaih yietc norm video yie qiux nyaqc gorngv taux wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo duqv mangc nyei. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyaqc mbuo haiz yie gorngv nyaqc nor mbuo maiv oix mangc mbuo aengx mangc baeqc deix orqc. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc nyei nor hitv mbuo mangc norm video mbuo hiuv duqv. Mbuo mangc norm mbuo hiuv duqv. Yie aengx ca'lengc gorngv jiex weic zuqc daaih taux naaiv yie buatc maaih camv nyei. Naaiv ndau wuov biangh hnangv dorngx zungv maaih camv biangh nor haaix nduov. Naaiv se yie daaux nzuonx naaiv yie gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz haaix dauh maiv gaengh duqv hiuv duqv nor mbuo aengx hiuv duqv jiex oc. Dongh mv diuh naaiv da'yietv se ninh se tengx duqv mbuo wuov haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh maiv duqv, bueix nqormh maiv kuv orqc. Nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih mbuo gaeqv ninh guaan oc, gaeqv ninh guaan daaih mbuo dorh daaih buov wuom hopv nor se henv. Aengx caux zengv ndau wuov da'nyeic nyei mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mbuo nyei jaiv mun, mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih zoux ndie naaiv oc. Mbuo yietc zoux, mbuo yietc zoux zoux dongz zuqc ninh se, ninh nyei normh se nzipv nzipv deix. Aengx caux zengv ninh normh se wuov faix faix, ndaauv ndaauv nor i bung zungv maaih nyei oc. Ninh wuov ninh doix yietc kuaaiv doix jiex yietc kuaaiv naaiv ni. Ninh normh se yietc kuaaiv doix jiex, yietc kuaaiv doix jiex yietc kuaaiv oc. Aengx caux zengv ninh nyei biangh, ninh nyei biangh se hnangv nor deix, biangh hnangv nor deix horpc nzueic nyei. Biangh hnangv nor deix lorqc. Buatc zuqc nyei zaux. Ih hnoi daic wuov jauv maiv nangc kuh daaih daaih. Jauv mbung daaih. Naaiv oc. Naaiv lorqc. Yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv haaix dauh, gorngv taux deix haaix dauh mbuo qiemx zuqc nyei, oc, mbuo gorngv taux mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei oc. Mbuo aengx jaiv mun nor, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun nor mbuo gaeqv dongh mv deix daaih oc. Mbuo nyei buoz-zaux mun mbuo gaeqv dongh mv diuh ndie daaih buov hopv, mbuo nongc nyei guaan oc, nongc nyei guaan mbuo daaih buov hopv. Naaiv se mbuo da'faanh mbuo oix zuqc zieqv duqv, mbuo zieqv duqv zien nor mbuo cingx daaih nongc, weic zuqc maaih camv diuh ndie hnangv naaiv nyei. Gorngv taux mbuo hnoi deix yietc dongz zuqc mbuo buatc ninh normh nzipv nzipv deix nor se yietc dingc se dongh mv diuh aqv. Cuotv liuz mv diuh nor se mv maaih haaix diuh ninh nzipv aqv. Naaiv a'ciangv yie dongz liuz ninh kuv aengx wuov nquai deix naaiv orqc. Yietc zoux liuz se nzipv nzipv deix. Naaiv oc, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo oix zuqc mangc cien mbuo zieqv cien. Mbuo yietc dongz zuqc ninh nzipv nor se mbuo se hiuv duqv se yietc baeqv buonc baeqv se dongh diuh ndie aqv. Naaiv oc. A'hneiv ndau maaih camv nyei, yie yietc dongz liuz se ninh se ziouc se mv buatc aqv. Ziouc se mv buatc aqv, mbuo kuh aengx buatc wuov baeqc nyungc ndie hnangv orqc. Weic zuqc naaiv mv diuh naaiv ninh kuv nzipv nzengc aqv. Naaic yie gorngv daaih bun diqv dien mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Haaix dauh maiv hiuv duqv mbuo ndo wuov mangc mbuo hiuv duqv. Haaix dauh mienh muoz mbuo nongc ziex dongh mv diuh ndie nor se yie aengx fiev deix nzaangc an zeiv ndau ga'ndiev daaih bun yie aengx caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv deix, hiuv duqv mv diuh ndie hiuv duqv camv deix oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic mbuo mangc norm video naaiv. Yie aengx gorngv mbuox mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh mangc nyei video nyei nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo faix fim oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv nyei, hiuv duqv zien nyei nor mbuo cingx daaih mingh nqaeqv nzuonx daaih nongc. Gorngv zunv haaix diuh ndie zungv hnangv nor. Mbuo youc zieqv maiv duqv zien nor se mbuo cin-maanc cin mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo mingh nqaeqv nzuonx daaih dangh nongc nzuqc baav yaac mv zeiz se dongh mv diuh ndie orqc. Naaiv yiem mbuo naaiv wuov lungh ndiev se maaih ziex cin ziex waanc diuh miev. Ninh yaac maaih diuh yaac hnangv wuov diuh nyei. Wuov diuh yaac hnangv wuov diuh nyei nor mbuo dangh mbuo zieqv maiv duqv zien, mbuo zieqv maiv duqv dingc nor mbuo gaeqv nzuonx daaih nongc zuqc aengx hoic zuqc mbuo hitv nor fai kaqv haic oc. Mbuo naaic se gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zuqc faix fim deix dongh naaiv buoqv ndie naaiv. Haaix dauh zieqv duqv nyei oc, zieqv duqv zien, zieqv duqv dingc aqv, mbuo kuv nongc ziex aqv nor mbuo daaih mingh gaeqv. Aengx zieqv maiv duqv zien nor mbuo kungx buatc hnangv hnangv nor mbuo mv duqv gaeqv daaih nongc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nyei, mbuo zungv buatc dorngx dauh nzueic nyei nor mbuo bun yie zatv nor yietc like bie oc. Mbuo mv duqv korv-fiqv naaiv nor like oc, mbuo zatv nor like bie daaih hoc daaih yie maaih hnangv norm video yie ziux duqv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv mangc oc. Aengx caux zengv ndau maaih norm nzangc siqv yiem ndau gorqv wuov, haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh tengx yie subscribe nor mbuo tengx yie zatv zengv, hoc daaih yie ziux duqv nor mbuo kaaix duqv mangc. Laengz zingh mienh muoz. Aengx hnamv jiex se mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo tengx yie share norm video daaih bun camv mienh muoz deix hiuv duqv orqc, bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv yie naaiv nor wuov YouTube daaih mbuo liemh nzoih mbuo aengx caux doic gorngv waac lorz haaix oc. Laengz zingh mienh muoz camv.